Padum droe na teungku lam gampông? Padum droe na geuajak masyarakat untuk keubajikan? Nyang na geuajak soe geuchik, soe geuchik, soe geuchik, soe RT, soe keupala lorong, soe dusun. Soe na gampông jak teh Fatihah ata rumoh. Pat na geuchik, pat na camat, pat na bupati. Itreun ubena peunduduek di Kabupaten Bireuen, jak survei Fatihah manusia. Bèk nyan, teungku beudah jak beudah. Na ileumèe hana manfaat ileumèe nyan bak jalan Allah, cukôp brat rugoe. Ikrèk tateupeue hana damai, sép raya rugoe. Itu kata Imam Al-Ghazali. Ileumèe na tapi hana manfaat. Apakah ilmu itu ilmu dunia? Apakah ilmu itu ilmu akhirat? Nyang hana rugoe illa beuramal saleh. Ureueng nyang meuamai saleh. Nyang meuamai saleh pun banyak sekali. Kecuali nyang hana rugoe illa bil ikhlas, ka keubatin. Nyang ka keubatin. Bak titik temu. Geumeuamai meucakapok, ilmu mereka itu segudang masjid. Sép raya ini. Tapi ikhlas. Ikhlas. Iban keu ikhlas, al-ikhlasu ma'uha. Ikhlas itu seperti air menyiramkan tanaman. Itu ikhlas. Maka manusia itu udép pada akhir zaman. Itulah manusia yang lalai hati mereka itu tentang ilmu pengetahuan kepada Allah. Tawoe Allah akan menanti-nanti dalam kuburan nyang sép jiôh mantong peurjalanan, sép brat panyang mantong udép. Tawoe bak Allah, lhèe boh langkah geubeurangkat ureueng di ateueh kubu. Troh malaikat Mungkar wa Nakir. Mungkar tukang teumanyong, Nakir tukang po. Man rabbuka? Wa man ikhwanuka? Toh saudara-saudara gata? Ngon peue gata jaweueb? Nyoe kheueh pondasi hati. Até, lidah tapeulihara. Deuh taseumbahyang, tabaca subhanallah. Meunyoe tapeugah makna Maha Suci Allah, meusti teukeudi hana tabaca dan nyoe Maha Suci Allah, Allah kan tetap suci. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah itu Maha Besar. Beutôi keudéh hana tabaca ayat Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah kan tetap Maha Besar. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lheueh Maghrib, lheueh Isya, lheueh Suboh. Meusti jinoe hana tabaca subhanallah, Allah kan Maha Suci. Makanya tafsir di para alim ulama. Adak hana tabaca subhanallah, Allah tetap Maha Suci. Kiban cara tapeusuci? Bèk ilèe tapeusuci Allah, Allah ka suci. Lidah tapeusuci. Jinoe meunoe. Bagaimana kita baca subhanallah? Orang baca itu lidahnya dusta. Sulet lidah. Até brok, busuk, brok, meuburok paléh. Pat itu makna subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah itu Maha Besar. Ureueng baca Allahu Akbar, até lidah sulet. Até brok, lam pruet labang meugatang. Pat itu makna Allahu Akbar. Nyoe titik temu. Tawoe keudéh bak Allah, tawoe keudéh lam kuburan. Dusta. Na makna nyang tabaca Maha Suci Allah, Allahu Akbar, Subhanallah. Meunyoe meunan, peugleh nyoe lidah. Setelah kita bersihkan lidah, kita bersihkan hati. Setelah kita sucikan hati, kita sucikan pruet kita. Nyoe pruet baru na makna subhanallah. Ya, teungku. Baru na makna Allah Akbar. Meunyoe meunan, peusuci lidah ilée, peusuci até ilée, peusuci pruet ilée. Baru bisa kita sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Seb jai manusia di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe nyang digambarkan oleh Imam Al-Ghazali. Itu salah satu dusta kita kepada Allah. Seperti mereka itu dia pergi kepada tahlil, tahmid. Takirém doa keu ureueng nyang ka hana lé geuwoe keudeh bak Allah. Ureueng nyang kirém meujudi. Ureueng nyang kirém meugelek, meusabe, pimpel ekstasi, meu'en chip. Na makna nyang ka tabaca di ateueh nyoe, takirém keu ureueng nyang ka hana lé. Na makna nyang hana sie, nyang hana khusyuk. Jadi bukan cicak tu. Na nyang ukée-ukée hati jeumeuka. Na makna neukirém pahala nyang ka hana lé? Tidak. Jauh. Abéh kupi-kupi ureueng, abéh péng-péng ureueng jipeutrön, jipeutrön mudah. Tapi yang kita kirim itu bukan kepada empunya yang sedang mati dalam kuburan. Namanya, makanya nyoe keuh lidah harus kita sucikan dulu. Dan nyoe nyang kirém nyan harus siap. Allahu Akbar. Ban ada. Sudah siapkah hati kita? Na khusyuk lam ibadat? Oh, teungku hana khusyuk, syahadat, rukun sembahyang hana khusyuk. Tapi di ulama lain, di ulama lain, meunyoe hana khusyuk, komentar. Didebat. Dikarenakan khusyuk itu salah satu syarat na sembahyang. Tapi walau dalam rukun sembahyang hana khusyuk. Tapi di ulama lain sebagai bunoe tadi. Meunyoe hana khusyuk, hana sembahyang. Lagèe ureueng dong 100 ribèe, 200 ribèe, ibu kidai-kidai tu beudeuk jak saboh. Nyang sampoe jadoe. Allah. Teungku, hana manusia nyang khusyuk sampoe bak tadi. Hana. Mulai mata uroe lheueh, mata uroe teubiet, hana manusia nyang khusyuk. Keucuali Nabi dan Rasul. Pat beukhusyuk. Allah, ya. Allah, Allah alif. Nyoe di sinoe beukhusyuk, mubé turi po hana jeuet pike bak di luwa seumayang. Meuseu mubé hana khusyuk, na seumayang, hana seumayang. Nyoe pat di raya-raya, dan nyoe mampu. Mubé tan khusyuk lam ibadat. Pakriban cara teuseumah di Allah. Makanya keuh Imam Ghazali sebanyak mentafsirkan ibadah seorang hamba yang hamba itu lalai daripada agama Allah. Makanya kita ini harus hati-hati. Harus kita pantau apakah itu dunia. Harus kita lihat siapa mereka itu. Geutanyoe peumimpin, geutanyoe pimpinan pesantren, geutanyoe jidimba agama. Gaséh, geumaséh, ajak manusia. Bèk sampai kacau Aceh. Bèk daan bah agama, bah donya kacau. Na gaséh geumaséh, nyang keujeuet watèe tawoe keudeh lam kuburan. Wa man ikhwanuka. Toh syedara gata, ngon peue tajaweueb? Ék tateu'oh jaweueb muslimin muslimat? Jaweueb. I donya kon hinoe ka kuéh. I donya kon ka kuéh manusia. I donya. Na gaséh geumaséh, na tulông meunulông, hana lé. Gaséh ka ulang, sayang ka ubé. Kheun ureueng awai. Bak sineuk padé tatem meucang-cang, bak sineuk kacang tatem meupaki-paki. Nah, itu salah satu pondasi kita pulang kepada Allah. Pakriban cara tadoa syukur saudara lôn muslimin dan muslimat. Udeb di donya mantong tanyoe ka meula, ka meukampéng-kampéng. Bék jiôh tapeugah lam rumoh tangga. Nyan lam rumoh tangga aneuk limong, limong boh, limong boh masalah. Ka meukampéng-kampéng. Hana iato lé, hana ideungoe lé siapa orang tua itu. Hana lé. Hana lé gaséh geumaséh. 2004. 2004 tsunami di Banda Aceh. Buleuen 12, deungon uroe ibu lôn ka deungon air corona. Beureutoh, beureutoh lam Banda Aceh. Soe na manusia nyang jak peugöt ubena bangunan di Banda Aceh? Soe na? Intinya pada masa. Soe na gaséh geumaséh? Bék tapeugah nyan keu jiku. Lam gampông, fakir miskin, aneuk yatim, inong janda. Soe na beudôh jak jok sie, bék tapeugah sabe-sabe. Sithon dua goe mantong haji ngon puasa. Soe na? 10 ribèe péng tajak lakèe tuka bak keudè buet jaroe, hana teungku. Hana. Boh rambot di sampéng rumoh, di sampéng saboh tu dan bai. Roh mata jih hana teungku pih dua boh jaroe. Na cara tanyoe leuôt saudara lôn muslimin muslimat, bayangkan. Na cara. Ya. Uroe nyoe fakir miskin, inong janda, na nyang ka mubèe lam rumoh hana jiteupeue lé peumimpin. Kon bayang. Na gaséh geumaséh nyang banyak. Ibeudôh keu kabé, ipeudeh pesawat, ipo lam awan, itreun di Banda Aceh. Aceh sekarang sudah musibah. Kirim uang. Hana ka oh meukeun beh, nyoe oh takali tadi, oh tasama deungon nyoe lam HP biasa. Nyang ban cai péng, ideungoe lé Po Aceh. Oh, ka padub geutak cai péng Po Aceh. Ka padub geutak. Ya. Soe na beutôi. Nyang keujeuet geutanyoe lé soe göt buet kafé ngon buet Islam. Tajaweueb göt buet kafé, na murtad, ha. Göt that buet kafé, meungon bui göt buet bui ngon buet. Ngon bui. Meunyoe buet bui nyan lom, bui meusu buleuen 12, 12 nyoe hana bui, ban 12 nyoe jeuet bui nyan. Ban 12 nyoe ka jeuet bui, boleh ka jeuet ka cahya, jeuet ka jeuet bui, jeuet bui, ha, teutap jeuet bui. Watèe jikonsumsi bui nyan lé ma nyang, ya. Keu jeuet-jeuet, sempurna keudeh, keudeh ka han sempurna. Unyueng ramai, ha? Geutanyoe dua aneuk, wajah dari wajah manusia, tapi akhlak mereka sekarang hancur. Na murtad peugah buet kafé göt ngon buet Islam hana. Soe göt agama Islam ngon agama kafé, göt agama kafé, nyan nyang murtad. Ya. Nyan payah tunjuk, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nampak? Bèk salah-salah. Soe na manusia tu? Iya, padum boh kaka hana jaweueb. Beudôh jak survei. Aneuk yatim, fakir miskin. Meunoe mantong, neubeudôh neujak bak SPBU meupat lewat perbatasan Aceh. Nampak itu kaka. Padum droe ureueng nyang mita, nyang mita sumbangan. Neubeudôh neujak bak SPBU Bireuen. Ibeudôh teuk ureueng nyang na power-power. Nyoe tham han jeuet lé mita sumbangan. Nyang mita nyang kuat. Ya. Kiban ka tham. Di rumoh aneuk batèe. Nyang keujeuet peumimpin jinoe jauh beda deungon peumimpin masa Umar bin Khattab. Nyan beutôi pada umat media sosial. Jauh beda. Umar bin Khattab bèk ureueng geudoe. Pakon? Bèk rhot ureueng unta musoh. Geutanyoe kon ureueng unta, ureueng bak aneuk ureueng nyang aneh muloi. Aneh, ureueng. Hancô that. Nyan bèk lheueh meusuruk aki unta. Ibeudôh, geubeudôh Umar bin Khattab, geujak lom. Nyan neubayangkan keudroe manusia. Nyoe kheueh manusia. Maka wajar dikatakan oleh Imam Al-Ghazali, manusia itu ada sifat tamak. Tamak. Lupa. Bulo. Bulo bahasa. Nyoe keuh kita lihat pemimpin jih generasi. Nyang generasi jih aset paling raya. Keunan raya. Ubé raya aset 20 thôn teungku. Kita nyoe paling raya. Mana pulau apa ni? Yang berapa? Jih generasi. Sejak Aceh teungoh jipeukafé manusia di Aceh. Nyoe tujuan. Nyoe keuh Abu. Nyang bahwa udép di ateueh peurmukaan bumoe Allah harus hati-hati. Meunét keu meunét nyoe cukup tajam kok. Jeuem keu jeuem cit tajam. Apalagi buleuen keu thôn. Seb jai teungoh jirôh péng u Aceh. Akhé thôn péng nyan jipeutupat. Nyoe keuh kheun Nabi jameun, pajan jameun, sigohlom lahé nèk tanyoe. Uroe nyoe ka troh. Neuwoe neucèk-cèk bèk lé neuruga. Bèk lé neuwoe. Nyoe keuh lôn sarankan nyang bahwa kita pemimpin di dalam tengah-tengah masyarakat, kita ajak pemimpin itu. Kita ajak masyarakat itu. Peue na jak peuet, peue hana, na jamaah, peue hana, harus kita lihat apa kerja masyarakat kita. Bèk hana teuka-teuka kai tamong polisi, kai jibèe 5 kilo sibulan hana dicok putra. Nyan ka bèk bukan. Ka keudeh lam sel, padum thôn, 25 thôn. Seumur hidup, na hukuman maté. Ureueng Aceh. Iteumé ata nyan Aceh na nyang hukuman maté. Nyoe keuh harus kita hati-hati, kita fondasikan itu anak-anak pesantren, khususnya di Aceh. Meunyoe na peureulèe Aceh nyoe jiwoe lom lagèe awai. Masa Iskandar Muda, muncul u Aceh. Keuchik meunyoe ureueng Aceh beudôh jak u luwa nanggroe, berarti daripada Indonesia, di mana tinggal di Aceh? Ru ibulèe. Dikarenakan Aceh tidak ada agama. Nyang keuchik bèk neupeusalah gob, bèk neupeusalah ureueng non muslim. Tetap kita sendiri harus kita jaga. Makanya até itu adalah fondasi besar, harus kita bersihkan. Binoe até teungku. Tapi dumpeue lé até nyoe. Rumoh raya gob lé, proyek gob lé, iri dengki lé, hidup lagi. Nyoe keuh harus siap untuk kita atasi, yaitu masalah yang di kedepan kita. Apakah masalah itu masalah mensyirikkan umat Islam ataukah mensyirikkan orang-orang yang mereka itu dia anut, dia bilang saya itu orang Islam, dipuparo bulu bermusang berbulu ayam. Nyoe keuh Abu Sidon bantu hati-hati, yang bahwa udép di ateueh peurmukaan bumoe Allah nyoe. Kita lihat di manakah ada pengajian. Kita isi supaya udép di ateueh peurmukaan bumoe Allah berkat, ibarat itu berkat husnul akibah. Setelah kita mati, insya Allah kita semuanya mendapatkan yaitu nikmat daripada Allah beserta syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu di kemudian hari. Itulah dalam kuburan besok. Nyoe keuh Abu Sidon bandum nyang dapat ulôn sampaikan. Leubeh dan kurang, kurang dan leubeh tuan tamong dalam dua boh keuluwa al-qurba. Na salah Abu Dudu supaya Jumat ini diterima oleh Allah Subhanahu.